Yettkemmil uɛeẓẓar i temdint n Tizi Uzzu s tuffɣa n waṭas imezdaɣ-is d wid d-yettasen i temdinin d tuddar s-d-iqerben. Mbeɛd lfaḍur, iberdan ɣerqen di lɣaci, ama i tlemmast n temdint, ama i temdint tajdiṭ neɣ la nouvelle ville, ama deg ubraḥ ajdid i d-izgan rrif la gare taqdimt yettwaɣelqen, iwumi qqaren abraḥ n tzemmurt. Tteffɣen-d lɣaci kan akken d tiwacilin, anda ula d igerdan ttikin-d deg ifassen imawlan-nsen akken ten-id-nwala. Xemsa tamiwin kecment am wakken i temzizzelt anta ara irebḥen lketra neɣ aṭas lɣaci i d-itteffɣen. Tamezwarut d tanemhalt deg idles i d-iheggan ahil n ccna deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer akked win n tceqqufin deg uxxam amezgun n Tizi Uzzu. Tis snat d tanemhalt ilemẓiyen d waddal, yellin yiwen ubraḥ ameqqran i d-izgan rrif-ines, rrif diɣen n unnar amezwaru n novembre neɣ win imi qqaren stade n JSK. Deg uxxam-agi, yettwahegga-d yiwen wahil n ccna n cceɛbi, akk d amkan n llɛeb n baby-foot akked lbiyar i yilemẓiyen akked warrac imecṭaḥ. I tama-s, taɣiwant n Tizi Uzzu thegga-d ahil n ccna i kra n leḥwari neɣ les quartiers d tuddar i d-yezzin i temdint n Tizi Uzzu, am Rǧawna, Ɛzib Ḥmed akked tiyaḍ. Tama tis xemsa d tin n leǧwameɛ, anda rezzun aṭas n wid yettẓallan nnafila neɣ tin mi qqaren tarawiḥ, alamma d ǧwayet n 11 n yiḍ. Tama tis xemsa d tin n leqhawi, anda ttemlilen imeddukal ad qeṣṣren, ad swen leqhawi d wayen semmḍen, neɣ ad ddumnen, akken qqaren, u ad leɛben lkarṭa alamma d akin tneṣṣaft n yiḍ. Aɛeẓẓar n Remḍan useggas-agi ur icuba ara akk wid iɛeddan s lketra n lɣaci i d-itteffɣen. Yeɣli-d di tlemmast unebdu, anda arrac d les vacances, ixeddamen d txeddamin ttawin ccher n usteɛfu neɣ les congés, timeɣriwin ttheggint iman-nsent mbeɛd lɛid, ma d wid ur ixeddmen ara neɣ les chômeurs ttwalin, ttrajun neɣ deɛɛun ad d-yali wass fell-asen. Tizi Uzzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.